Te sale jittur par ekka nibir guri thagode, se haide jinisseni sittigunore huli no diba, hangalitti sini ja uluk sini, dhormo sobat niyomo noi de sini. Sini ekkan dhormor obanyo dokke oide, oboda oide. Sitti oleyo sigonottun dhuri jiyen sigeba siyen guri udibe. De, siye buje bajai thoba, hebar tebar jinis ole sini pore hebar ibekkoi. Dhormo sobat do amone hojok hojak gorile, amone hilik helak gorile, se dara jodi manyor jodi dhormo hoda sunona il no oide, gom no oide, oporad oide. Dhormogan do ekkore panja sokka dage bajarai bek chitto bondo gurinei. Ekmatro Buddho idu ek takki, ekagrota mon, ega chitto honde, ega mon honde ibenore. Edokke guri sunona de, tumi hono idu iye jagat harai hono bhante sromon no dego. Deleyo olode dhormo hoda sunona hodok ek maje, di maje, di tin maje te ekbar Buddho pujo oi. Se jagat aro dhormo sobha hono harai no oi do. Ja hok, 20-30 minute somoy age oni. Te ecche Khonpui adamot ei je hi suk ibe? Triratna suk Buddho Viharot, Khonpui adamot. Te Tibire Mizoramor ejjor sibini Khonpui adamot. Ecche 15 tarik March mas 2026 Ingreji. Mo jibonot mui protthombar ei dakkot toma idu ecchonge. Te e jabot do hono tomar loi mor, hoito tumi hono jone ekka online-ot deleyo more, mui do tomare hono hobor no pang, ar no degong. Te tobuyo amar ago jonomor hoito ekkan punyo phol elo, jar phole ami lagot pabi oye. Etto bol peye, toma adaman bol peye, dol lagilogoi sang sangi, ekkore monan huji oi. Jaga jobin dol oleyo sang sangi oleyo mon ekkan poribitro age, huji oi. Ja hok, e hakkonye 30-35 minute somoyot hoi ekkan uju uju guri mui dhormo hoda hom. Ama mastor babu loi prottom contact oyede mor, jokke ami Buddho ason baner, sokke tara dan dokkine padeyon, juronot age. Te aro oi je Nimono ma o, Nimono ma noney ibe. Aro dojone hoyekjone padeyon para, mui jokke thangorong, sokke number o save guri thangorong, sere sere mui ham gotte gotte ole tenga poije padanne obo sadhu sadhu hoi ashirbad didai, aro hamot dorong, sokke save guri no thangorong. Ja hok, jidukko dayok dayika je idu ago, tomar bekkunor proti mor moitri, ar bekkunor proti mor ekkan hojpana. Ei jaganot tumi 50 khet poribar oleyo, ei jaganot Buddhor sikke lonei loi je tumi bekkune ago. Helle bijor gocchonge mui. Ibot de 40-50 ba het poribar manuj agon. Te ibot do hoito onyo dhormo Hindu agon, Musulman agon, hoito ba Christian agon bek gurinei. Onyo onyo jadi loge horbo onei oi mijille guri tumi thago. Hoito se dhoronor hono ekkan influence age nahi, je Buddho sikkegan pelene pele, Buddho dhormogan pelene pele ama Changma jat, Changma bhei bondhu onyo dhormot jeyon nahi bijor gocchonge. Tumi hodonde tomar iyot nahi jidukko ago, jedok poribar ago, bekkun Buddhore sebona guri, tobona guri, Buddhist onei oi agon, no? Se hotte mo monanot hub huji, ittun tara huji ar nei ar mor. Emon ekkan adam, Musulmano sere, Christiano sere, Hindu sere, Reang, Tibiriye, Mizo, se sere tumi Changma thagode hoyek poribar. Eto bidhormi bejado sore tene teyo tumi je Buddho dhormo songhore tobna guri thago, ekjono je onyo dhormot tumi porong no ogogoi, onyo dhormot tumi dikkito no ogogoi. Tumi duge suge ham gurinei suguri bagan, homola bagan guri je guri jingani hade san na te no. Suge duge do haje jingani. Tobuyo je sob somoi Buddhore tumi tobona goccho. Hoito sroddheyo Jogasiddhi Bhante ei hiyongan baneballe agede tomar hiyongo no elo. Hoto 5-10 hoi bojore te ekbar tumi hoito bhante dekko se somoyot. Tobuyo je nijo dhormogan, nijo culture-an, nijo riti niti, nijo jat bhei bon pelene pele onyo dhormot, onyo jadot je tumi no jogoi. O, ittun bara mor huji obar ar jinis nei ar se hotte mo purano murottun, mor purano ribengottun tomare mui tinbar sadhubad dong, tumiyo sale sadhubad do sei hujiye. Sadhu, sadhu, sadhu. O Bhogoban, ettoman huji mo monanot. Mui do babiyo no parong tumi je ettoman edokke doromoro guri agode. Mui do mone gocchong, ei onyo jadi loge, bejadi loge, tar je bejara, hoto huji on. Iben hitte possible oye hobor pani tumi? Tripura under-e ago hini. Bhaggoban de tumi. Mizoram under-e oda, iben oi sotto hoda. He hakke indittun ede ek gudu, ode ek gudu, ede ek hutten, ede ek hutten gotte gotte ekkun ole ekko ojuri gelani, uju hi hi olandoi tumi dogon ole. Senotte ei dharmik rejjo dejot, ekkena edokke dejot jonmana ye olode ago jonomo punyo bole. Hoito tumi jodi Mizoram administration-o oda, Mizoram under-e oda, ei dhoronor manujor loge oda, tarar proborolun iyot at least border-an age henette tumi onyo rajar sasonot, onyo rejjo sasonot ago henette settoman goj gojei ei dhoronor ekkan dobdoba, se dhoronor influence nei toma sidu. Ekka guri uyo oboladi cross oi gele oi hobor peba ye tumi. Kantalang hoite obosta hobor peba ye Bhogoban Buddho o. Mottun bek hobor peba tumi. Senotte mui degongotte amattun bej bhaggoban de tumi. Tripura administration-o Tibire rejjo loge ago. At least e ajar tumi Bangalun je je hodong san na keno ami Hindu majority agon henette ye tomar ittur pojjonto. Ei jaganot jodi onyo dhormabolombi hoito, onyo odak hoito, etto geri hoito, etto man santi no holo. Tumi ecche Bhogobane dile lega pora sigi pariba toma posabagunore. Even lega pora sige sagai toma posaban nadinottun jettoman gyan age, se gyano onusare porikke dile, exam dile oi tumi jodi gecche pass gorode oi sagori goribar odhikar age. Ama sidu ikkunu nei ar. Hissu sagori nei ar Mizoram state-o under-e. Ago dinot baba dagi amologot, hakka dagi amologot ekka ekka mastori sagori ni elode, Changma elakke iskuluni. Ikko puroni mastorun bek bakko pension jadon doi, bek onyo jadi, onyo dhormo manuj sombodidi. Sigun Aizawl-ottun, sigun Champhaittun, sigun oi Serchhip Kolasib-ottun, iskulo no degon tara. Betonun han, mastor ele tara idu account-ot sombondo oi tara iskul noi. Complain dileyo ham no sole, sotto leader-ore laiya ham no sole, sotto tui jai do hoda hoi san na keno. Hai do sebe tu. Police oleyo je tara, ukil oleyo tara, OC, DC, minister oleyo, MLA oleyo je tara, hai do hobe hoi tu. E tumi bhaggoban hene ye mui mone gorongge, amattun aro ekka bhaggoban henette ini tumi Tripura under-e agode. Toma posabagun gome dale lega sigeba jittur pore hotto bitto gurinei oleyo. Tripura indi aro onek manuchor lega porar ekkan ailek age indi manuchunor. Indi manuchunore follow guriba bej gurinei tumi edokke guri. Meye doye hoto kisu Mizoramot agede sini indittun follow guriba, jen gom age Mizoram Changmaunor. Aro hodokkani indi je Tripura Changmaunor je gom age sini sittun follow guriba edokke guri. Lega pora sigena, bor bor IAS onagoi, biret biret SDO, engineer onagoi hole bana Tripura indi bej degede ajkal. Se jinisseni tumi tarattun sigiba edokke guri. Te ja hok, ecche je idu je gom lagilo, mui bar bar holung, tumi je nijo riti niti. Onek somoyo manuj dhormoan jokke bodola jai ne, hoda battani bodola, nangano bodolonde ye indi ama sindi. Changma nang nei ar. Onek manuj tun nayo sinibe nangan bijer golle, hi tara nangan ibo, tumi hobor po, mujur mui hobar sangor. Hudukko manuj dhormo bodollonde ama indi Changma. Hodaganiyo bodollon, dress pini themakkeyo long pant, hoto kisu nanganiyo bo. Banlal Ruata bo tara nangani sele Changma, tui holo noi sibe Changma de sibe. Onek kisu. Aro tara tara hobakke bana onyo jador bhasha edokke gurinei. Seni otte otte ekko somoy ebo tumi ek di generation, di generation pore ajiyo jan toyebo. Iye hobor no pai sibe Changma ne hi. Haron tui Banlal Ruata hole hingiri bujibe tui sibe Changma de siyen. Hoideyo onyo jador hoda, jaideyo onyo dhormot edokke gurinei. Ei sedokke guri jat aji jai oi. Jat aji gele oi joraban je jagat obo, manuchor ostitto lui jai oi. Ecche tumi Buddho dhormo songhore sebona goro henette hi, hoito mor ecche idu ejana oyede. Tumi jodi onyo dhormot jedagoi, hudu tedongi, mui hudu hedongi. Hoito muiyo ecche Buddho dhormo bhante oyong heneye tumi hoito mor proti ekkan aos age, ar tumi onege dan dokkine padan ba sroddha ole goro, o omuk bhante gurinei guri. Te mui ei jaganot jodi bhante no onei, Buddhist jodi no odung, onyo dhormot odung goi, ami lagot pabi no odung goi. Senotte Buddhor sikkegan olode ekmatro bridge, tomare ar amare egottor guri dede. Hoito mo baba dagiyo idu noi jon, mui baba nang hinde no sunong. Se jagat mui lungongi, ek loge Buddho pujo guri, Panchashil lor, dhormo hoda sunir. Ini hitte sombhob oye? Buddho dhormogan age hinitte hojpana bacche de amar, beran seran agede, meye doye agede, dokke gurinei. Senotte dukke mane duk do haje gora pore. Dukke mane duge suge jinghani do haje gora, ja, hade ja pore. Ham do haje gora pore. se loge loge nijo dhormo, culture, riti niti geniyo palei neja pore, nole ami aji jebongoi. Ecche tumi so, ei Jampui Hill-ot sedokkani adam delung mui. Bekkun bejadi bidhormi. Bego thumo adamanot tumi agode gulek guri ani 50-60 poribar manuj. Te edokke hajar hajar poribar je Jampui Hill-ot edokkani adam je age, hoyek hajar poribar obak. Se moddhettun bana bana Changma agonde het poribar. Jara iye gulek ek mudo no obak. Se hotte ei poristitit, ei somoyot tomattun hi gora poribo? Ekkan sigon adamot hureye guri tele olode hoj pabi guri tha poribo de. Nijo dhormogan monanot jaga di poribo. Dhormogan jokke gecche guri Buddho dhormo songhore jaga dibi, hoj pabi guri thei pare. Ingse ingse no gorana. Dola dolle no gorana. Tela telle no gorana. Pare henette ekka ekko munissore parangede, sintu ekke patte patte bej no parana goi. Era didi oi song. Hojala haba habi no gorana. Sibe je ama. E je kuno ekko manuj bhul golle olode. Ekka bile se ekbar bhul gocche de sen noi. Omohoto patte patte sibere. Accha, ja hok. Bhul tul do jibonor moddhe ekka ekko je onekor oi thai, begor oi thai. Ami ole do hono 100% perfect noi. Je kuno ekko manuj adam parat bhul gorileyo, tare omohodo sasti dede dede, hejode hejode omohodo tole no pelejjoi. Ekkore rokto tidi oi para, era tidi oi para, sedokke gora guri tumi no guriba. Borong bhul tul golle olode, ekka ekko iye golle olode, hiju aju borjone ekka ekko jogar palle olode, je bekkun jinis gome bujiba hoide. O pholona gelle barot ei haman hitte gocchoj, jende amar adamot osanti obo, gorot osanti obo. No degoj, 2-3 hajar, 3-4 hajar poribar obak Jampui Hill-ot. Ami agede se 3-4 hajaro poribaro moddhe bana bana het poribar. Ami jodi edokke ham gora guri guri de oi, edokke bojong ham jodi gora guri guri de oi, ami jodi hocche baje pele, tela telle jol gora guri pele, sale ami hingiri bajibong, er bade gulek guri manuj. Omohodo dol dan jodi oi de oi, harottun nei guri guri biddan agonde hole, sigun ekke gome guri aro somari do porede. Se biddanun hera je tel pole, hana ekka pole, bu goda bil lugibo de, ar se danun goda bongso lugibekke. Ei dik se anye biddan thai para olode tumi agode. Eto boro Jampui Hill-ot het 50-60 poribar manuj ago, hoj pabi guri thebade dhormo ham holeyo uje jebagoi. Ghor giritti posaba palebatte do sara jibonan tumi ham goro, jigan iyan hosto bitto guri ejo. Maje di maje ekbar gurine Buddho pujo oi ole, dhormo sobha or, hono ekko bhante ecchon, hono ekkan dojo ham pocche hiyongot hole tumi hi guriba? Tumi ekkore egem gurine guri ekka ghoro haman ekka ekdinotte to guri done de ole hiyongo hamanot jana, dojo hamanot jana. Bile ekko munichor Bhogoban no do mora mittu olo, manuj do jonmo ole je moriba. Mora mittu ole yo obo, mor gorot ham thele yo dorkar ole helle ekka bej guri mui di ai. Ecche ekka haman to guri dune de ole ekka hobor dora jak. Ekko mora raga ole bol dongoi. Osukke ole yo bile ekka sage dole ek pot daru ole tulo bol dongoi. Edokke hoj pabi guri ta puribo de manuj. Manuj hajar tenga poije one hi obo? Tenga poije sikkito oto hissu lega pora janine hi obo? Sugor dugor jodi hajjaba uguredi agede munichorbo sugor dugor hamot jodi no lagile, abode bibode jodi hamot no lagile, ekka ekko dane dhorme dhormo punyo hamot jodi somajot no milile, hi debeda goribe se BA, MA pass, LLB pass, ek buddhi tenga oleyo. Munichoro je ekka akkolan, hajjekkan, meye doye jinissan ekka dol obo pore do munichoro. Ei je jinissan sob somoi priority de puribo. Hiyongo dhormo somajo adamo hamot hole init mile puribo, meeting somiti hole mile puribo. Tomattun ekmatro ekkan iye olode tumi hi guriba gelle elio mui hongotte. Majority sene se ham gorana hole tumi bore no eba ei Jampui Hill-ot. Tomattun hi gora puribo? Lega pora di. Toma idu lega sigile biritai no jai. Kecche kecche jodi do gome lega sigile, porikke dile, pass gorile. Ama idu onek kisu jaga agede, hole gom noi, bojong pebak dogon ole. Mui do mone gorongge dogon ole, lega pora di mark-kun gome pei pai pass gorileyo dogon ole. Ui interview-t jore don de dokke gurinei amar feel oide. Sotto hodagan hole bejar pebak hintu je edokke feel oide. Onek posa pai sagoritte ama idu exam texam don doi di. Lega pora, Ingreji, Bangla, ongko bek kisu doro moro oleyo. Er porikke iye sagori pebar olode interview ekkan thai. Ei se interview dele jore don ama monanot ekkan doubt ejede ai, oyo pare do iben edokke gurinei. Onek kisu promanot ami degide. Hintu toma idu ye posabagunore jittur pare ekka hoyto bitto gurinei lega sige palleyo olode, je sagori sige pai para gurinei jodi sige parode oi, je tomattun ekkan bhaggo age, toma posabagune sagori bagori ham ole guribe nije haman. Ei Tripura sorkaro under-e ago, tumi olode bhaggoban. Te ecche amattun hodokkani jinis aro sotorkota guribo. East India Company, Bharodo history jara jara lega sigon, sittun ekkan example dim mui. Ama Bharottan do 1947 o agedi do British-o under-e elode do, mattor obodai sikkito manuj tara hobor pebak. Bharottanore Parangi sappune British-une 200 bojor song rajotto gocchonde. Gulami guri toyonde, gabur sagor dokke guri, dokke guri toyonde. Ibenor surugan hingiri oye, mane ekko jat, ekkan dej hingiri tole pore ei jinissan hoi dibatte siyen example dongotte mui. Hiyanye? Onek manuj ebage toma sidu, ama dhormot ejona, ama dhormot ejona bhule bakkidi. Onek manuj ebak, dogan ole 5-7000 tenga beja jai de, ghor pada jaga dogan ole 50,000, 1 lakh tenga di hini bekki, jaga magi bekki di, edokke goronde. Onek manuj ebak dogan ole sara ghor ekkan agede, onyo ghor ekkan agede, ekka bara de na gurinei guri, onyo dhormo manuj ebakke. Te sot porong oi palle ki duge suge sujjo oi palle, atte guri hurol hubonde hudukko manuj agon, edokke guri nang no dim honna sigun tumi je bujiba, edokke guri. Te hi oi? Atte atte seni otte otte toma somajottun, Buddhijo dhormottun jokke ekko manuj ek poribar jokke tara indi bore paribekkoi, oye ebol ham siritti. E suj purade purade hurol purana arambo oye ebol. Hurol purade purade oja bore parai bekkani purande iye guri goronde. E sen no guribatte, aba jaba manjottun jaga jobino no bejanayo. Ekka manuj suge thebatte ole bana mui bile sil palang, sen doi suge thebe sanye noi. Sero pala jodi mot heye ole, maramari guriye ole, sur ole, ojabin ole, edokke manuj hanjaba ugure, tele ajar tui sil palile je santiye thei no paribi. Senotte to dage bajare honna age edokke manuj agon, ha sere agoj tui, iben o matter gore. Sokkene te. Te sedokke guri senotte onek manuj ebagi mui do Dhamma tour dong, onek Mizoramot Dhamma tour dong. Sob somoi ama Changma-un lokke bhul bedong uju surung manuj bekkani ektal babi no pari. Mui ei jinissan sob somoi honge. Onek manuj, onno dhormo manuj, onno jado manuj ebak jaga ekkan hinibette. 10 tekke jaga do 100 tenga di hinibak tenga agonde tarattun. Done nana prolobon degebak. Ei sittun ekkan East India Company-r example dongotte mui. Hingiri manuj seni otte otte adam para lugi jai oi, jat lugi jai, dhormo lugi jai, jau lugi jai oi. Sele boi jandoi guribuni tole puri jan decline on. British-une Bharottanore 200 bojor song sason gocchon. Argani hingiri oye? East India Company nange, East India Company British-ottun ekko company ecche de. Se company-bor ajol motive-ben olode Bharottanore porajoy gurinei guri sason gorana. Hintu ei modo mui tomare sason guribatte ecchong, porajoy guribatte ecchong olode aro agobak Bharodo manuchun. Sette ekko soft policy lagette. Igunore bidire bidire hingiri akkene jogola guri paribo. Singorigeni hingiri na hamere amare bidire bidire goda habi dile gai gai gaccho atte guri mori jabogoi. Undure jedokke gurinei hodo somoi undur agonde si. Gaccho saragunore emba ma ole esi sero pala singorigeni goda bere hamoribak. Atte guri gaccho mori jai oi. Ha gaccho hi mori jar. Dekkosse tui mori jar sokkene. Hoito se maj di maj agedi undurbo hona to singorigeni samarani goda hai diye bol madi bidire, bidire, bidire. Gaccho ei atte guri mori jar. Te ranga one dekkosse tui. Ha gaccho hi mori jar. Te dori se eccho doccho jo puk, se longi gocche de gaccho uguri pore, enne gaj gajara lage mane uguri pore. Ei thik siyanni British-une dekkone Bharottanore sason guribatte ole jebeyo urung turung gorile no obo. Policy lagibo. Ei East India Company, ekko company baneyonde, tara hoyon didi ecchonde Bharotot, Kolkata, Goa sidu. Ami banijjo guribonge, business guribonge, bebar guribonge. Bebar gurile amaro lab obo, tomaro lab obo. Tumiyo tenga poije peba, amiyo pebong. Edokke gurinei business gorana Britain do edokke edokke gurinei. Te hi gocchon? Sen do business-an do manuchunore ugure ugure degebatte dikaba gora porette siyen. Toledi ekkan other motives tarar ekkan, ei manuchunore sason gorana, joraban gorana, rejjo ari lona, dhon dolot tenga poije sona rubo godani bekkoi diye tara edokke gurinei. Te ecchon solona dinedi ami business guribatte ecche, bebar guribatte. Te ene ei business gotton, ecche ekka seni otte otte. Seni otte otte ekkan jaga loyon. Amar bile business guribatte jaga lage, ekkan jaga ekko area dangor gurinei loyon. Te seni otte otte jagagan aro onyo jagat lodon doi, eni otte otte. Te tara area bidire tara police anyon, atte atte gurinei tara aro. Iben ama security police anyon, bonduk bola tara edokke edokke gurinei. E seni otte otte ekkana ugure diyen, dena ugure tinen guri adam hari lodon ar jeredi edokke gurinei. Tara aro power. Te se sere sere hi oye? Missionary ecchon de. Christian o missionary gun ecchon de, East India Company loge missionary gun ecchon, tomare sahajjo guribong, tomare ei guribong, Issor boi rokke guribo tomare, ei sei gurinei guri missionary gun ecchon. Atte guri pune pune bonduk loi beran tara missionary gune, edokke edokke gurinei guri. Te bonduk do hono 12ta munichchon sokke noi lak, sel jadi bej gurinei elak munichchorottun. Te bum golle bondugor power bej, edokke guri. Seni otte otte ekkan gire bani adam hari loyon, ekkan adam hari lode lode diyen loyon, seni otte otte ekkan rejjo baneyon tara, sorkar solede ar sot. Onyo munichchoro sason no soliba tara. Seni otte otte ekko rajare akromon gocchon, ekko businessman-ore akromon gocchon. Seni otte otte goda Pakistan, Bangladesh, Bharat ekkan sokke elode, ekkan dej elode India honde sokkene. Ei goda Bharat bosoanore sason gocchonde. Arambo huttun oyede, ugure ugure dende ami business guribong. Business guribong nang dinedi bidire bidire missionary don de huli. Ei seni otte otte manuchun poreyon. Missionary di dhormo di jokke brainwash guri di paribe, idugo manuchunore ekka ekka support pa docchon ebo. Te jara birod goron sigunore toda sibi don, jara birod goron sigunore toda sibi don. Atter anyon, bonduk anyon, enyo tette goda Bharottan 200 bojor song sason gocchon. Tenga, poije, dhon, dolot, sona, rubo. Britain-o queen-o do hobor po tumi, Britain-o maharani bore ekko dol ekko iye agede. Se Kohinoor diamond, Kohinoor diamond honde dol jolede. Sibeyo nahi Bharodor diamond sibe. Bekkani nondoi di. Joto kisu, London-o sidu bile British Museum ekko agede. Bek Bharodo poja bile sot. Edokke iye gurinei. E thik senne mui ibottun ami hi sigi pari de? Hodo somoy toma idu manuj ebakke, tomare ami sikke dibong hobak, tumi majon obo hobak, ama dhormot ejona, aro okto okto hi honji, toma Buddho bo do ogunor, ama Bhogobanno do gunor, osukke gom guri pare, toma Buddho bore do bana siyong di pare de, boide boide nanagan tatta mokkari guribak se de. Aro amone hole tarattun rag ude se, Mizoramot do hoyo no pare. Hobakke tatta mokkari nana tergeye mergeye hodani, amone ekta jukti tolgot dolle te police-ore phone guri dibe, edokke yo age Mizoramot, edokke iye gurinei. Ei hobakke, toma Buddho bo ogunor, rokke guri no pare, ama Issor bo, ama Bhogobanno gunor te ei se. Bul bedon manye hobor no peye, manyore nana hoda loi bere berai ton tara edokke guri. Senne guri dhormo poriborton goronde. Tumi se jinisani no guriba. Te Buddho ibile rokke guri no pare, tara ibe bile rokke guri pare. Gele barot ekkan video dekkone no dego hijeni. Ekko manuj sibeyo sombhoboto ohulottun ecche dokke gurinei ama proman agede. Te sibe olode onyo dhormot jal loi di ai, panit buronde dokke gurinei. Sibe ekko tirgone pattor si, sibe hi hotte? Ama dhormogan lole bili osukke madabot dhoille bile osukkun gom oi jai. Se video gan dekkone no dekko hijeni, lagile mui pade dim sene jojong age. WhatsApp-ot dekkone no dekko hijeni, hono jone dekko na hobor no pang. Ama dhormogan lole bili osukkere bili madabot bile attan dole dile mane dojri mui tara dhormot jeyong goi ikkunu. Mui jodi ikko osukkere, je hono osukkere madabot attan age dile bile Issore gom gorede, rokke oi jai bile gom oi jai, osuk gom oi. Bikkene yo bile no moron jari jande bile dokke gurinei bile mori bile no pai. Se video gan mottun age je pade dim lagile de, edokke hodan de. Edokke ei hodani honna bichot jai, behube hon, behube bichot jan, edokke hoda ho. Oni ekkan dhormot jeinei je ada padat at rage dine dine ekko osukke gom oi de. Idukko manuj agon tara dhormot Aizawl-o sidu sedokkani hospital itte age jale, morode je tara. Ahe lakh lakh tenga bori hini de porer, daru hini de porer, operation gora porer. Tara dhormo loi loi jodi bana attanot jodi hullot jodi attan thonne do gom ole, Aizawl-o sidu sedokkani hospital itte morodonde jale manuccho. Lunglei sidu sedokkani hospital itte morodonde jale, abana attan baji dile oi no olo. E behube hoi gadai bichot janne ini, oni? Mui do bala mui hongor mor ekkan satto age ene te jen jen hongotte ai. Bichot janne sibe sitto mai gada aro. Edo ki gurinei? Sibe ibe no bhaiber nei di. A omuk dhormo lole oi jodi bana attan baji dile jodi osukke gom oi di oi. Aizawl-o sidu dukko behubitte morodonde jale dokkani hospital-ot. Oh. Ama Changma hudukko motton doi Aizawl-ot ek maje ekko, di maje ekko more loi di ayo. Motton de honna je tara je se dhormo manuj, sigunore yado hoda baji no docche tui. Bikkele bile gom oi, ei je, bikke ye manuj do Aizawl-o sidu prai hospital-ot. Nege moge hojje bajebak, ei se guribak, sedokke guri arai sidiyo do moron do. Hoi sale bikkele gom oi. Tar mane, igun jara hon, sigun olakke mokko palebatte beton ban hene je icchor icchor Allah Allah goronde. Ama dokke beton no peye guri te sadok babor put ole. Mok pala pore tarattun bhat haba pore, ei se gura pore. Eto jodi Issor hoj peye, Bhogoban hoj peye ole beton hitte laj tui? Dhormoganotke beton aro sroddha guri thak na thiye giyo niyo. Beton no dile ekko no debak, de jebak hoide mokko bad di no paribak. Senotte mokko palebatte ole je tarar onek somoyot tara ghor giritti palebatte ole je hoi pan tara. Ama dhormot ai noi de sen oi rangagan hala guri honde ai. Mokko pedor jalai goronde, bedor lage tarattun. Senotte gal madon de ai. Ama dhormot ai bikkele no dhoribo, agunot jam dile huri no jai ba, ta babe dekke de agunot jam dile huri no jai de. Ekke ada pada hul baji dile ole osuk gom oi. Hoi sale Mizoramot eto manuj osuk bisuk one oi, iye one no mori dakte na dekke. Edokke guri bul bedon manjore bulon de. Tumi ei bulot no poriba do. Edokke. Te aro jaok ponjajoli aro ekkan jinis olode sroddhaban sroddhaboti dayok dayika, more sroddha goro, bhokti goro, eto aoje eccho jabot seba goror, sadhu, sadhu. Hintu ultimately je bana jara mottun dangor joto bor bor bhante jo ase, bhante dariyo tumi seba goccho. Buddhore seba golle ye olode je nijo haman, nijo nitibo ekke pala poreye, bale dobatte ole. Senotte ekko manuj bale dobatte ole hammo o puribo. Buddiye buddiye ham gora puribo, hon haman hokke gora puribo, hingiri gora puribo, ekke dojjo sojjo lube dabe hammo o puribo. Dukke mane dukko hostogan je sojjo gora puribo, ham gora puribo. Hintu ham gorana poredi, dhon dolot hamana poredi, niti pala pore. Niti neye manuj tola hana bageda dokke, tola hana humo dokke. Joto bor nage no bori no pare tola hanane. Ei je dokke onek manuj agonde, ham danda ham horoj gurile tenga poije do hakke haman. Hintu mot hanagan no iri no paron na tara. Hara honagan iri no paron na tara. Nege moge je suge hana bad dinei por pagolle gorile se golle. Jibonor moddhe manuj ekko je sujug pai je. Hoito bitto buddhi Bhogobanore ek salam di jodi ham gorile, ekkore lube dabe mon di jodi ham gorile, skillfully jodi ham gorile, bala obatte hom besi sigon dangor ekko je sujug eje se manuchchoror. Se sujugke pele manuj hi on? Ek dagi bale doi jandoi, ek dagi aro nadorot poron naksale jandoi. Hudukko manuj debade si, jibonot duge hoito ham gotte gotte ekko sujug ecche jibonot bale dobatte. Edokke gurinei ala jala din bocchegi, tenga poije ekka ala jala oye. Edokke, edokke oi jai oi. Te jara dharmik, tenga poije ala jala din no hole, ekkena bile tenga poije ala jala oye, dhon dolot ekka ala jala oye. Jara dharmik, se ala din no hole gi ekka tenga poije ala jala, ei dhoronor ekka gom din pocchegi, ekkore bade bani hadon. Aro bej niti paline pale, sugottun sugi, sugottun sugi oi jande tara. Dhonottun dhon, dhonottun dhon haman doide majon dole guri dane dhorme niti paline ghor giritti dol tel tel di oi ek dagi manuchchor. Aro ek dagi manuj jibonot dukko hosto gotte gotte jokke ekka ala din poribogi, tenga poije ekka jom jom oyon, hidi hidi ei dhoronor ekka ra hajdi. Hi oi? Jarattun dhormo nei, sil nei manuchchun hi goribe? Tenga poije ala jala bole. Din mane era maje bhat hana, haji hana, mot hana, hara hona, alsi obakkoi, baksa baksa gom maribek, adame paraile beribak dole. Dole boda digen ekka bare je mui dukko tengar malik edokke gurinei. Buro buri borjon sogon no bajan dogole. Onek manuj agonde je ekkena dugottun ekka sugo din bolegi. Bani soromon sogon no bajan. Borjon guru thakur sogon no bajebak. Dogole mottan bej bare aro sigunor. Sandagan bej bare dogole nijo mokko bele aro tinno lok lobar mone hoi. Din mane mot heye hara oye, sanda guriye, deng poji guriye manuchun go go naje gane hadebak. Hoi ekko din dhumdham guri gara jene sene aro tole poron dokke. Ekko do ala din porinei nitittun niti dole aro buddhiye buddhiye niti dhormo paline majon oi jai oi. Ekko ekka ala din polegi ei mottan bare, sandagan bare, dengan bare, pajiyan bare, mogoramiyan bare, ohongkaran bare, aro hub tole pore guri. Ei sedokken niti lagede manuchchoror je obok Buddhor sikkeni palon gora porede. Buddhor sikkeni dharon gora obode. Se otte toma idu hi seasonot hi oide? Toma idu jodi suguriyo jodi onde oi, ei je suguri bagan ekka gome guri sini se danga no jedo, manye sej guri no jedak. Iben doi jodi mor puran majede oi, dibe ekko tenga poije ejonde oi. Ei lub dabe gurinei, ei dhoronor guri hotto bitto sojjo gurinei ole ham gorana. Posa bagunore gom sikke dibatte seretta guribe. Lega pora BA MA pass ba no pari do lage. Se sere sere tumi aro dhormo sikkegan hamakkai di peba. Hor bone BA MA pass manye bap ma ladi maronde edokke ye agon si. Bana BA pass oyede siyen do sibe munichor noi, si akkolan gom no ole. E jabot deba tumi BA MA pass munichore bap ma ladi maron. Ekku mui dekkonge lega sikke sikke ekko manuj doctor oye. Honna hudu no hom mui, ar ekke nangani dile hobor pebak. Doctor oyede. Te doctor oye, ta babe do pension jeye. Se doctor-cher eto jala jontronai ta babe sara jinganit sagori bagori gocche, gorine gori ghor dor tulle, ghorot thei no paide ar judo ekkan ghorot ghor bara guri age guri. Edokke guri dega jai. Othoso ta babo doctor. Bhabi so tumi. Se puo jalai jara ye hosto, bodadi, peresani, sara jinghaniyan poja bare lega pora sigeye doctor toktor baneye. E sara jinghaniyan sagori bagori tenga bek poja batte peleye. Pension jeinei gulek tenga peye, ghor ekkan tulle. Se ghoranot suge gum jei no paide, ten, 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 ten gore goi poja bai dokke. Jontronai hoi dino durot ekkan ghor bara guri age goi de buro hallo bejara. Jontronai de jebe. He? Tilok para do no hom hudu, hono ekkan hudu iyet. Edokke ekkan. Hidi? Othoso lega pora sigede sigede doctor baniye ta pobore. Buro boyossanot hoyekko ekka gome ekka nijej pele gome suge jinghani hadibode lakkanot. Duge hoyto hoyekko tenga peye pensionot. Se tulle goranot te no paide puo jalai. Tar mane dega jai bana doctor banana important noi. Mo pobore gom sanskari banana, dharmik banana, buro burire sroddha hingiri goron. Bap ma guru thakur dele, mastor dele hingiri sroddha gora puribo. Siloban bektire hingiri sroddha gora puribo, man gyan gora puribo. Ei jinissani hamakkai sige pore, ei achoron sige pore. Doctor-uneyo jodi manuj gom odak bilene, "A ta babe itte deji pelo, omuk docche, docche peresani." Morode halade boyojot diabetes docche, pressure docche ekkunu. Age hoide mono duk, hon ekkan rejjo pari, adam pari, town pari, ei hosto hi. Jatte ja hok lega pora hamakkai do sigena dorkar. Hi, gyan buddhi barok, hagoje holome dhormo hodok, se loge loge dhormo, culture, hiyongot ejana, bondona sige dena, bhantere siyong dena goi, hiyong surona, dojo amot kingiri ja, ini hamakkai sige pore de. Hajar gom, hajar thagoi munissoror puo oleyo. Jade put 10 jona hamot te ecche bile hiyongot bile jaro mari bekko de ole di padana pubore. Siyong dena ole di pade aro ekka pijir guri ej bhante gom agede ni. Jade hiyongot dibe batti diya yo ekka suri sara ej. Hamakkai mobile dene photo ekko sabe anibe tui, ghor surotte sen, hiyong surotte sen, mottun sebar mone hotte. Dokke guri ole posabagunore siyonottun ekkan gom aijek diye poribo hi. Nole se BA MA pass gurinei guri poccho na, se jontronai tui thei no paribi. Dokke gurinei dhormo nitigan sigeba. Ekko munisor mot hana palong jedokkon pele no pare. Hara hona, deng baji, sanda undu ei sei. Iho jinghanit suk no ai, moranar pore hengiri suk obo ni? Iho jinghanit jodi tettol gulo biji lagacche oi, heda bolo biji lagacche oi, nim biji lagacche oi. Heda bolo biji tettol gulo nim biji na udibekke na? Tormoj no doribak ta sot, homola no doribak ta sot. Jekkuno ekko manuj bojong ham, okujol hormo gore, te tide biji lagai, tide bijiyo doribekke, mide biji no dore de. Senotte ei hije je somoyor moddhe itturoi tomare hojembe, tomar amar hojpana aro bari jokkoi. Honobar jodi Homolanogor bera gele bereyogoi, ama idu theyo pariba goi de. Ami do bhante manuj jidu jedong sat sidukko manuj degeye, ami bekkunore ekbar dele monot no thai si. Ekbar midole ni iye no thai. Senotte beran jeran guriba jua. Honobar Kanchanpur lagot pabi olong ba Aizawl hudu Homolanogor Rajib Nogor lak pabi olong. Hoito ami jehetu sot sot hajar hajar manuj degi, amiyo bhantegune bekkun monot ragei para no jai. Ecche idukko tomare degongor Kandalang jemmo aro sidukko demboi mui. Rajiv Nagar jemmo aro sidukko demboi. Indi iye, indi aro ekkan Andarmanik jemmo aro sidukko demboi. Sidukko manuj monot puri noi je ekbar dinei di. Honobar jodi mui tomare no sinileyo, huji huji jene je horocche guri pori jebe, bhante, mui ekkon mui adamottun edokke edokke mui pholona dona de. Ar bhante do ama idu jeyi ekkere bar gocche gele bar Rajiv Nagarot ekkan nahi madai. Senge noi. Ami asole no sinitte se dhoronor sot sot hajar hajar manuj degi enette. Senotte sidu ama Oboidana Forest Monastery-ot jeba. Ama Oboidana Forest Monastery gan lambagan 153 foot, undi suguri gacchottun dhuri arambo gurinei indi aro baluttur obo 153 foot. Ama hiyongan. Iben hoi foot obo bana ei hiyongan tomar? Iben hamakkai bej ole 10 foot 12 foot obode iben. Sombhoboto 10 foot ini ek huli. Ek, dui, tin, ser, pach, iben 50 foot obode toma hiyongan, sombhoboto. Iben 10 foot obode dokke na 12 foot obo hobor no pang. 10 foot. Toma hiyongan ek, dui, tin, ser, pach huli bana 50 foot iben. Ama hiyongan do 153 foot. Edokke hiyong tinen jora di dayo aro 3 foot lamba obode ama hiyongan 153 foot digolan. Te aro padacchegan ikkunu 89 foot. Iben bile bana Mizoramot begottun dangor hiyongan noi. Sara uttor purbo Bharodot Arunachal, Tripura, Mizoram, Meghalaya, Assam hoite Nagaland, Manipur jedokkani iye age. Theravada Buddho, mane ama dokke Buddhist. Theravada Buddhist jidukko jat agon, jedokkani manuj agon, jedokkani rejjo age. Sei North East Indian moddhe begottun dangor hiyongan ole ama leadership-e banette ai onek dayok dayika tenga poije dan dhormo padan. Jai hok, bekkunore sadhubad senotte, sen bakkan punyo por gorbito feel guribette de. O, North East India-t edokko Buddho jati agon, Theravada Buddho jati. Bego sorbo brihot dangor hiyongan je ama Changmai je baner, iben ekkan prerona diber, proud feel guriber de. Ami onyo dhormore ingse no guribo, ami ingse no guri. Hintu onyo dhormot noyo jabong ami, ama culture-anor proti, ama dhormanor proti ta nei jinissan ta poribo hi. Manjore ingse guri guri, hodole guri, ei sei guri ami no guribo manjo dhormore. Hintu ama dhormoan amar palibatte amar ekkan sroddha, amar proud feel odon. Ei jinissan sigei jebo jebo de. Senotte ei Oboidana Forest Monastery bana mor noi. Mui do hoi bojor bajim, 10-15 guribo bojor bajim. Mui moranar pore ei siyen pokedot borei nim boi de na. Mui moranar poreyo tomar puo, nadin, pudine se jot punyo purot gadi paribe goi di, tumi gadi paribe goi di. Ei senotte bekkunor gorbito oibe. Bereyogoi, seyegoi, berebagoi. Sidu Homolanogorot lunglegoi, Polona bhante hiyongot gole ekko auto driver no thebo. Te jodi sogiyanor manuj thebode, Polona bhante idu, omuk bhante idu, idu photo bo degele ba dokke ole, bekkune hobor pebak. Sidu theyo paribegoi, heyo paribegoi. Dokke gurinei bekkunor mongol ok, dhormo chokku jagok, 11ta bajilo, o. Jeredi lak pabi ole aro dhormo hoda hobong. Niti pale bade, adorso pale bade, nijo dhormogan loi, nijo sanskriti culture loi thebade. Eke opore bej dola doli no guriba, hoito laga lagi no guriba. Hoito ye oi pare ye election loi hone hare vote der manuj bagon. Bekkun hono ekko jonore hoj peyon noi do hono. Je jare gom lage vote dileyo, sibe je mo Changma senotte mui heji no parim be tare. Sibe je ama Buddho dhormo senotte mui tare patte patte bej odok sini pore para guri no parim mui. Bej era didi oi song manjore hosto lagi no paribo, dokke gurinei. Hojpana te do ei hajar poribar je agon Jampui Hillot, se moddhe tumi het poribar. Senotte ekota ole tumi tigi pariba, hoj pabi ole tigi pariba, khoma marjona gora guri, bej ju peyere sendo manjore bej no gorana goi. Ekka khoma marjona gora guri gome gurinei edokke guri theba, posaba onore. Man gyan buro burir borjonore sroddha guriba. Ar borjon sujjon buro one oyo, bekkun mo posaba dokke guri onyo posaba ingse guri no diba, buro buri ole sokkete hoj pabi guri theba de. Dhormoan sob somoi thok, niti dhormo sob somoi thok, ayu unnoti ok, progga jagok, gyan jagok. Ei hodagan hone mor hakkonye dhormo hodabottun puri dilo.